Na sikisa fe nan beto. Mama. Sikisa to ko pe mun toxi. Pe tanon to to. Pe mun man kabri. He kona o mali mu la kare man ka khali man do. Ita nan fa gre fan libe tanan la me kan kai bun tanga mu la maden khiri. Mama khili. Ne ga tana si déplacer ko ni fe fan den goy. Hi wa ma kai bu yo ma, i wa ma so fe be ko be khiri. Isi ngeni de bi me kan kai parce que tana sakire kan. Nan khili. Isi ga si de ka pe khili di. Imul ga maligi. Pe ni khili na fala kan ni sirno na fala ma ko me be na. La ilaha illallah. Ba kuye ni ba na ka ga ipa de ma na na ga tunga na ga sora se ni ko na ga tata ni ma bi mbara na futi ya kulan kulan ya tana de ma be kan. Ina kan bi ni fala fen khili na mbara bi ni. Ko nan do. Mama nda. Na kan do bu kiyo ki fa fa ma nan do. Ita nyari. La ilaha. Iya na tuli na to ba na yele no kaban du ba wulai. Ike nya nya ko bo da ri na ga kam ne ma khamedi. Eh mama na be ngi. Eh. Donc yo am ne wongeta. Awa yere bismillah. Mban na be hiya ga Eh. Ma di ginu so be kun fe do ko me ma. Ah, ginu so be kun fe do ko me ma. Mama ko yi. Be ino ita ko ita. Fa ga ita be so. Mama he. Tangara. Mama he. Zena buye. Mama he. Ze. Mama he. Adu be. Zena buye mu enfe tangara kanu ngamuya. La ilaha. Muhammad. Da Rasulullah. Awa yere. Ade. Awa yere. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wata. Awa yere. Ay kama kafa. Kono pe. Musa. La ilaha illallah. Kina ka be ta do fe kina anu nan be do fe kina ka kele ma. Bi me na be na wali kina. Bi na ko mo inde na ko. Ita fe te ni ko ngako te to ngona satan. Eze. Ya ga gwe na be ikine. La ilaha kina anu nan be do kina. A kele ma na ko. Itanu. Ina na nga do ma ko lu sezi na me. Eh. Donc il fa fa un fide ne. Awe nan di. Ne re be fa un fide ne. Aw imna to woni Ifa ka un famille fide. yo. Ta ko problème ne. La ilaha. Ma problème ne ki. Ne re be ma problème ne ki. Ma problème ne ki. Na mu no ma ka ta re na re ma ki. Ige yo ma. Wala kolo. Awa be tan sono. Be tan sono. Ma ya ma. Ide ba ma futu fe ya me ge ma. Fa ko mi se to. E ko Ita nga mori Ifa itara. ku da mati de ne. Ifa ku da mati de ne. Kiwa ma ngana so ina na so me ide ka siga. Iwa ma ngana ka so ina na so me ide ka siga ma vie privée na ri me la qui. Ça ne te regarde pas, c'est pas ton affaire. Ina ri gera so ya ma. Ita nan gwe kize. No ma fe fale ne na kan ba. Ita na ga ne ga mamma ga me dugi sara. A so ide ita nan gun tambe ka kula mati. Singe na nuna ki. Awa ze mbara ibara gefew. Singe na. Eh, nta. Awa non di. Tanu mali gitan kasa na ra kanu kasa kasa hanga re ki pere. Na re ki pere ki la Afrika ma se ma. Musa be fala ni. Nta mara ke wende. E wa ga me na nu na e kata. wa ga me nan be. Na re be fa na ka me na kata. Mbara na tankata. Imu na kata ma. Mbara na tankata. Na tankata de nga fa. Mbara na tankata. Ifa lu me kine. Nto ne wa ina ne botoro ba wa fala mun ba wa to bi mbara ya Ai kwa. wa ma siga nta ma fa mu na. Yeah. Ma problem Ni ba ngala de ngala. Ai wa ma siga yang ni na ko te to we ba be ma be ka be. Ah he, ma ko to he. Ma ko to he. Ah, ma se ba. Isa be. Ke so ko tan ko mun nyungu ka ma. Ah he. Ge so nyi ba nu goyi. Muhammad Rasulullah. Eh. Ça va ngo. Kamara. Pe kamara ko re. Iso. Pe kamara ko re. Sa nyo ina so. Eh, magira. Nyo yi mu so e kono. Gida nyi nyo so era. Kamara ko daga di wayan be na kan tan boye kanan fate kui. Uta. Be kamara ko daga go nyo ina so ba ka mi se. Makoto. Makoto nyo yi mu so e kono. Ha. Makoto. Makoto ha. Kamara non di falantan be na kan boye ma fi gala be. Nyo ina so ba ka mi se. Eh, Makoto. Makoto nkele kamara go ine. Fa ga nan dirna. Nadi. Fa ga mo diri. Eh kamara. Kamara wayan be na nka gili ye bi bara ge so di. Dogo be yamba. Makoto nte nang kele go be sika kamara go. Balo mixi nu i ngaxakerenyi a xɔnyi i sode to na. Ah. N tan kelexi nɛ be n siga n kamara xa ginɛ la manan lexi veranda solon yire ma mɛnni a yire ma kom na xebu n dangi na xeme ma xɔra n xa so banxi wallahi ala makoto temeni to na dinxe fewu a to na dinxe fewu ha xa mu tirinu alu manena alu fate yire njaxata mbana fa naxan xati. Kamara. Ine fa. Kamara ga ke tumbe. Anga gina la ma wo ba na ran sende ya. Kan si na sande. Naxan xa gine lama mbana fa naxan xati na ine fanga waye ha mba wayan ko bita amu naxan fala xam bella fo naxali jama de. Walla kamara yan ya saga wuri nan bi daga ma kamara. A pere waye fala mbem fara. Kamara. Donc temeni sa fe naxan niyax nanan na fanxima. Kamara. Iyo nana na fanxima nana Kamara. fanxima. Anun tanga mu je fende kamara wata ran fe gida. Iyo mais kola so ma bita yiya ima kola sankarai. Ah. Mais kola so mi bita ima kola sankarai. Kamara. Mbara kola nana na fanxima iwa on fe nan naki. Kamara he. Aha. Ngwa wan fe yo mala wata ran fe gida. Ah, Kamara ouais. tan be gudun na fe kun tanga saga mai. Mele ah. Fe kamara na ban nani. Ah iyo ngai na fe na ko sa mo bara kolo. Ah fe na mi si. Mbara kolo parce que yiler duma du kunkure ma khirma kina ga ife ma khirma na kina ini sika programme fira secrétaire la kunkure ma quartier khonyi. Tang. Fe itanka e yo ngama adini fa khibere bol besi mbar daga debe i yakunda samana be e yo ngama amuna amuni toxi na lu la fe na ka kolo e ma mo khadi to la kina na to na luna nga fule be xana mara nu ala tagi ina su sem so ma secrétaire la fate aka fa ka se mbar daga makuri magina man kana ayakunda sana beraki. Eh. Kamara he. Wayan lu men tan bara bile. Bila fa na fe na kai ma yake fe tan bai tin tan muje yan analyse. Ana non dina fala. Bara bile mai. Wallahi ma talafama. Tan don bara. Natta ima talafama ah tamadi me khasan na yarabi e ngafa e fa ngafa na yarabi ha nata mun loxo adio pe he wuta la ilaha illallah Muhammad rasul. Nan da nan ba mu jogo. Madi koro rari yake. Akoro de. Mo e bara mene. Amana ga ga di fengu. Ara so kamara ya me. Ataran wa ma ni fe. I mu keliti i ga di mi mane. Eh madi. Billahi ga di mi mane. La ilaha. Fe men na ga mu do i ga di ma men kamara ya. Eh. A wancan madi kan mane me na kulum mamudu gi girman ko la kan na girman yire fa ina ma. Madi sigar me na fa tebirin bara ba ma. Kona kulum ma kursa ma madi nan nan. Madi fa to meni. Ato wala sankale bombanaki. Afa ga ga di nan namini. Ka te tambin na be ga na raba. Kamara mu fe be fe. Maman tan don nan fala mi. Ma fa na kan san na fa de be ngasika. Awa yire madi. Yanda ala nan na be ina ga fi fala mi firin ta hanna me. Atanga me da mun na sa nyinge fera sa. Madi no wala la khibara. Awa mama. Awa yire. Sinan tangi ma ha. Awa yire. Ni nga ga bunye. Awa mama. Awa. Connexion ban ile ni ma se kon be tun parce que ni connexion. Sanu ya rasu. Afolu kekito mfolu fanyi ku kekito gali de fanyi ga munan da muno ma fulun de bangi ku kamara. Ne nan baron konto fili. Ni kala na nan ni mo gon fe na nan ma. Na gan na ba ni de. Ya falan de. E bara ke? Wa ina nan da kama. Abara yon fi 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 fi. Ni mo gon na nan. C'est bien. Sunday. Yo. E bara so ngale kana fe. Mo e tanga me wembe. Kama ni ngale kana mo yo amma ntaran fa ngi mo gon na wo mo kono mi. E tulmati i mungeli kana me. Mi yere bara fa be fa sakale ma itan nun tamulango. Ni na kolo madi mabangi mata ma mi fira. Mama na wo ngalam. Sama mbara ke. Pe o mu fangale. Ntan don na. No ni mo gore na ha o mu fangale. Kamara wonna ba ngi ku kana kana ki fanyu. Sunday ala gilari ibara tam moye binna ya kuma. Et puis ira shishi nguri naki. Franchement na bara wan toro fi. Ngil kane luki alban nabe. Amar fanyi ba yirende di ira se to ngwesika. Dino et puis ni gamma. Bisir ba. Hein? Les soriki Amérique. Kayene ba ankerna petramera. Sande he. Ala ngare geso ko tananira. Awa ka kama. Ah. Eh ki yala ka fera. In wa na ka et kampi di muminira. Mare fa ngadi mamadi gafili e kamare na kantongo. He sande he. Kel. Ah no he kel. Memati he. Egbe ya ta parama Guinée ka ta to so fe bange kuguri Guinée mu fa. Nu ala kuguri Guinée mu fa. E ma marwa nyama ga fe ma mi se ba mi ko mi bo bo. E problem na fe fe mbeki. E mi se fe fe mbe. Kamara gira banna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gira banna kamara. Fe na me don so ma be. Mama ta ko nta do be na to. Itaki ni sa kel mo wada akol mananga do ko fo ye kan bomba fo ye. Me kele ka ba be. Mi nora nyaari matoba. Mama timbanya e tamara. Wena. Monsieur Kamara. Dangi koy mun ne ga koy. Allo ma sengi dinan mere e kumma. Na mun kenangi. Nta kumma. Pe itangam tu na monsieur Kamara rabi. Ka sande nga ga me tangan. Sande nga ga me tangan. Ah, monsieur Kamara. Fe na kan tamme ga ko nake. Khali na nan tannon dira. Na da ba ne monsieur Kamara ibara tantam. Alo model mun dunna. Imi mo yoko mama ga tore ma. Abar na kan ne bebe. Isusa he ina bombo ira gina friandi ga fera. Ah, monsieur Kamara. Ibara tantam. Ndene waye fala bebe. Na ndene waye fala bebe. Akolo, doko borma to wonna. No. Pe doko borma to itanam ma dépense fima. Ma i waye fala bebe misi ba ndey fala bebe. Ay na ga bore muslimi. Ay den la muslimi. I gara ga hamindi. Awa i muna faji ma to ay dan ala ka fira. Et puis moi je n'aime pas ça hein. Kede ma kuye ma to ba tuna yi. Awa. Ina yere me ne ga yi na fi lebere na dusu ko kuma. Mara kelgima. Na fi. Tago. Kono mara kelgima. Misi kama nu kamara bila buri. Atagi kuya. Ita na ga lugu. E mu ka sabil fi imusoma. Mane. I fa lo ko kolombe. Na kuru. I fa lo ko kolombe. Dukula ma to ba karaka. Mugine be pa camion ko nu bana nu côté. Mu ira kelgima. E keli na ngala ka pera. Na piri matoba plan kafui. Awa. Eh mi ne ala kapela. Sago. Kana. Ene yere be ku kurumba gido makuye na korogema. Muna pa gi ma. Eh na ki ala kape muna mo mi ka wai befe. Awa. Kora sena ka mulu ni na mukila mago. Mama timbele. Bismillah. Mara siga. Awa. Nu ala taki magine ni libe. Ana ke libe. Na kono na kan dogo mima. Astaghfirullah. Muna fa gi matoba. Bismillah. Meme timbe. Ala. Wo mu ye samma siyon kun samma fore do beto. Wo mu no hali ya kiren sada ka wo mu ye sare fi mato wo mu ye sare fi mato. 2 heures be mi yo mu ye ba ma be mu ye sare. An kin tan mara bidon ba ga bumma ne singe ye ba ni na ira bidon ba ga bumma. Aw maintenant mi yo mu ye ba mbe so ne mu ye sare fi. Parce que wo nu fa wo ya su ye nan na fe wo mi na kan pompe sare fi ma wo na ga siyon to wo na do ko seti. Mbeta yi mama. Mbeta yi mama. Ifa fe fala. Nya. Iyo. Bismillah. Sallallahu madu. Mu fa be frinu saka mu fa be adina ma fela. Alo min se fe. Tabarakallah. Akolom ena me khifere kelma igina ma kona mar kelma igite kama. Igadi se samulu amuna kan sa kumpari ngu ya ka kurpi. Ntan siga na botera batang kompitan edi amam banzu mado mama ami nin torin tarna kurpi. Mpa kana na manka fole be ka tegere ba edi be a ka atanu nan tan ntan nan ko bera to kamara man tan nan kinye bogu kamara na ka to. Amulla ma ka susan tan na. Mpa ka yire na manka tegere be be mbite. Marage. Marage. Yo ifa ma yele de ne. Ah? Imma di fe yara so tora kui. Ah? La ilaha illallah aw bi ma gone fuma. Itan khamo ko bi ni tanna. Imma di tonga yara so ko ni ku ira gole do ngama. Ah, nta. Kunna nyagu ya. Ita. Anya. I kunna nyagu ya fi me yuge tonga ya bombom ma di fali. Amma ma nyanja me ira. Iya fe nana me ga fe kunna kana. Iya fe nana ma. Amma me ngaya ma di gili. Awa ire. Gina ni ratamu de nata sare lana. Mpan na be. Bismillah. Ita mama yo ibita ina tanna. E falan tan banta mu fekulu. Awa ire. Ni lu kuna Guinea na ma Guinea amba kona Guinea fa monera. Khambure di xamene na fala xambe kenu. Mama yo man nan bitan tan dina ma. Kono ba isiga xame xilde. Xame xanu fara. Nta fanti xebe. Ngana meme. Kono ha me xifa mu bita ya suma imoli ma de. Kono awa ire. Sese mun anara. Bismillah. Iban so mini. Mini. Bi fuma ne mu fuma. Mama ko ga. Atana ya. Salam alaikum. Atana ma ko bi. Mama atara ni tan nanya. Alhamdulillah blam. Awa xame xame nun xame. Wata no mana bolo comprendre. Wonna an tegreba mu no mana tegreba de. Bi na fara na fara ba ntanga so bangwe na ko le ko na ki. Ade fe bete mara, fe bete xamara. E ko kun ya sa yo maya na ga lan kanna. Ba kan nan bala xambe tay be ko ba gine na tan na. Aboya barke. Aboya barke. C'est bien, dégage. Ade. Ita madi, mama na kan tanke na mila ma kan sho na kan man. Na ko ni tana mi ma kya bete na ben. Dégage. Ade mo gina dégage. Dégage. Ke mo ngili fara fara bemba. Abla memba. Mo gina dégage. Ta, abar na balli. Bismillah. Muhammad Rasulullahi. Iya ta mutu garin ya ci Amara kai kurmusu to ko gara kura ma bi dan kuno. Ina ya banana su. Ha ya ha. Ha mi sana ma bi sana ma. A ti mi ya ni no le. Na ya be. Ah to ntan bo no fe ba ti mi no no. Na ya. Muhammad Rasulullahi. Ko kono na he. To i ka simaya danginta ma simaya ras funun fi mais comme ina sima kyana ga na me mfani ra si kyana ala me ga me ko me ta yo nyogu nyimu na abini ngono ko ikine iya to go eta nan tan do bangura ya ga meta na keli min sema ito mara si fanyi fi maka mfanna ga limani ana gambira donc kamara hon istese tona idiya makabila fi nan ma i kabila ne re to ngo e fi kamara ma DNA ga fira ha me ga di fini ni ga fira inu DNA te mun di na gambira ne tan tina to ma na ga fala lu na gambira di na gambira ne me ta yo ko yo ngile na gambira wallahi kamara to kamara lu ani sesera bera idiyama ha nanan se mini me ga de de ha ha na di yandi eh won kai na kisama de wori C'est bon. Yandi ini fefe tobi ka di ala be ka di annabi be ala be. Astaghfirullah mbore ntan ni tanan tun na sifi nna kan na khamba nta kole bore fir istina fi na kan saman tam fari ma kiti kira maintenant lu mana o ma bore ya namma. Donc i fan ga luna comme n mara si naxan fixi i xa xɛmɛ suxu a naxan yora bɛra a suxu comme i xa xɛmɛ to a ra he yen kena re no ma fa de na mu nin kinan fata be bare ke bi bar da ba man ba fi ni fita kan an naxan yora ba na de na yandi diye i ye te bonye sa kile i fa te bi ba be me ya ti i fa te bi ba be ma ile ma ne woni be ma ne woni be ma yandi. Ina wa fala. Ma siga bangula na fa songan biya ko sa. Ina wani ina wa fala gumbara bidin me halati mfan mu kele mana gambara nan so ma hala logo na ganna kirege ina wali in siga ga mse bangula ah ga bumbe kifan. Awa ba modu me din fa na le ye ka bu be na ga ne sa pa se sa. Awa ina wali nya. Awa. Kɔnkɔn kɔnkɔnkɔn n da ki mɔla. Gitanfa. Ba mara. Ita lilo lere doge ke foto ki suwi. Na mara. Société ndena kunsa o maileri ina ga Madina Franc. Adi he. La société fe luna ba. Logo. Ngonu madamu na lebe. To magina sa minde. Ha? Aha. Tandu kina fera ileri yo. Eh mola. De mun daga kalmantiara. Di kalmantiya mara. Ah. Eh Allah umma khaira. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisi nun na mena. Voilà. Amma sen ne Quran kui. E bore kontiflan fema akhaima e la mega akhai fanka. Iyo, hagam sama kana kine. De mota ni ga jina be. Tema di ne vaqi amwara angam yalang. Ndam mini ngabri to mon national. Wallahi e ga jina duniya bala yomulu amana kan kon konfer. Mola. Ko na ya moda nama. Ana so sera ka kena bangi kui ana ka tongo asa asiga kon. Mola. Kona dange na kine. Wallahi mfa mara wallahi. Akon mfa. Eh nanu nayo ndam nufa na kamma. Da yakul na na ba ko mata ku. Ina locataire na kan na be monsieur Kamara. Ah Kamara. Ah. Ama monsieur ba. Hade. Mbore ndangi na gonyi na ga ginera yera bigi. Aga gine bomboge. Mais hal sonye hal bombo na kan mo sonyera te manan sa te medi fari. Gine beta kafira. Para! Wallahi mola gine beta kafira. Mpa mara isabari. Watara mun se Kamara kolo. Wallahi. Pene te medi tore na kan duniya birin na baga fukara ma mo yogon na ma. Mbore sanu monsieur Kamara. Amini. Nta mona fukara. Akile na bombo fena to. Nana ni men sarfima. Hey! Ambore mola to na mara. Eh? Awa, ha Kamara na ba. Wallahi ala kiti samane. Ayarabi te ma ayarabi na matu. Ha Kamara ban fan maran fan gaifle bepto. Wallahi ala kiti samane. Awa. Ya en tout cas. Wanda na kai mako. Kona ala ta'ala mukhima. Ai bada amukhima. Wallahi. Akiti samane. Aka do ha sabari. Awan bawon tangam fora ga mebara to wonne mura fura. Ah abirin fa mara ko. Ade eh mola. Mola rawiya. Mfa mara. Kansi to. Ha boro. Wallahi in futu ngudede alima shulita fa afan hitanna shulita yama. Awa di. Mbore be bare naki. Sago. Awa yiri. Ba wota na tan fote lonni la bari. Ana kina yo. Sawaba mutun. Ana kina Quran vanki. Ma fi ni bile merira. Sago. No fa na nan tu. O mu fa be. Ah, mfama. Eh, mfama. Ibara to ko kiran nan be fa. Mfama ne. He. Fabi. Nyan katifi ne yake. Ba na bara hako to kan na bar mini. Wallahi. Ma kero to ma kero. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Na yoro dikirin nan fin mabe. Mu na halu mabe. O sabe. Wallahi. Muna ta. Anta mun da ba kalabanta. Aka maka bara aka ranyi. Aho di wannan ladinya. Biye mola. Emi kolo. Biye mola. Emi kolo. Awa mo ma fe. Ah wannan ladi. Ah? Ini wal ki faida. Tan bi ma sho wasira. Kamar tan tara abar bonni na kiyo. Wallahi na bar bonni. Dunia oni me kana kan toro ku agefende etan fa fa na fa ena nan fini me ya ko singira. Tan ba ku ba me dera. Wallahi. La ma qima.